ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܫܠܡܐ ܥܠܘܟܘܢ، ܥܡܘܟܘܢ ܝܠܗ ܡܝܩܪܢܬܘܟܘܢ ܘܡܚܒܢܬܘܟܘܢ ܙܢܐ ܝܘܚܢܘܐ ܡܢ ܡܕܝܢܬܐ ܕܟܪܣܢܕܪ ܒܐܬܪܐ ܕܪܘܣܝܐ. ܐܕܝܘܡ ܒܕܪܝܐ ܝܘܢ ܫܠܡܐ ܥܠܘܟܘܢ ܡܢ ܒܝܬܐ ܕܓܢܝ ܘܩܪܒܘܢܐ ܝܢܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܕܥܐܕܐ، ܝܘܡܐ ܕܪܫܐ ܕܫܢܬܐ. ܡܢ ܩܕܡ ܕܫܪܚ ܠܚܘܪܙܢ، ܒܪܘܟܐ ܝܘܢ ܥܐܕܐ ܕܡܪܢ، ܥܐܕܐ ܕܡܘܠܕܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܘܫܢܬܐ ܕܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܫܢܬܐ ܚܕܬܐ ܥܠ ܟܠ ܚܕ ܡܢܘܟܘܢ. ܘܒܚܕܝܐ ܝܘܢ ܩܕ ܐܕܝܘܡ ܝܬܘܢ ܥܡܢ ܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܚܘܪܙܐ ܕܝܢ، ܘܐܚܢܢ ܒܟܠ ܚܘܒܢ ܘܐܝܩܪܢ ܡܨܠܘܝܐ ܝܘܚ ܟܠ ܒܪܢܡܐ ܕܝܢ ܥܠ ܐܝܩܪܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܥܠ ܐܝܩܪܐ ܕܐܘܡܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ. ܘܡܨܝܬܘܢ ܚܙܝܬܘܢ ܠܗܘܢ ܟܠ ܚܘܪܙܐ ܕܝܢ ܥܠ website ܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ .com، ܥܠ page ܕFacebook ܒܫܡܐ ܕܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܘܗܡ ܗܕܐ ܥܠ channel ܕYouTube ܡܢܕܪܫ ܒܫܡܐ ܕܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ. ܦܪ̈ܓܢܢ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܐܕܝܘܡ ܐܝܬܠܢ ܐܪܚܬܐ ܝܩܝܪܬܐ ܡܢ ܩܪܝܡ. ܡܢ ܩܕܡ ܕܐܙܠܚ ܠܩܕܡܐ ܓܘ ܚܘܪܙܐ ܕܝܢ، ܡܢ ܩܕܡ ܕܩܒܠܚ ܠܗ ܒܫܝܢܐ ܓܘ ܒܪܢܡܐ ܕܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܐܡܪܢ ܩܬܘܟܘܢ ܩܕ ܐܕܝܘܡ ܐܚܢܢ ܒܗܡܙܡܚ ܒܬܪܝ ܠܫܢ̈ܐ، ܣܒܒ ܕܐܟܝ ܕܐܡܝܪܝ، ܐܪܚܬܢ ܝܩܝܪܬܐ ܠܐ ܝܕܥܐ ܠܫܢܐ، ܘܒܗܡܙܡܐ ܒܠܫܢܐ ܐܘܪܘܣܢܝܐ، ܘܐܢܐ ܒܬ ܬܪܓܡܢܗ ܟܠ ܐܗܐ ܗܡܙܡܬܐ ܕܝܢ ܩܬܘܟܘܢ. Дорогие друзья, здравствуйте! Я сегодня здороваюсь с вами со всеми из своего дома и принимаю сегодня в гостях нашу известную художницу, ассирийку, которая сегодня является гостем у меня, Дугму Михайлову из Крыма. И сегодня, приветствуя вас, я очень рада, что вы с нами, что вы видите нашу программу. Вы можете видеть все наши программы, все наши записи, какие только были за последние годы, на нашем веб-сайте hagianaturaya.com, также на нашем канале YouTube и также на нашей странице Facebook, которая также называется Гьагьяна Атурая. Приближаются праздники, Новый год, Рождество. И я хочу поздравить вас с наступающими праздниками, пожелать вам всего наилучшего, прежде чем начать нашу программу. И как я только что сказала на нашем родном языке, на ассирийском, программу нашу мы будем вести на двух языках, так как, к сожалению, Дугма не владеет так ассирийским языком, чтобы спокойно говорить и вещать всё на родном языке. Поэтому мы будем говорить на двух языках, и я буду переводить. А сейчас продолжим нашу программу. Я хочу поприветствовать нашу гостью, Дугму, которая приехала к нам издалека. И, Дугма, ܫܠܡܐ ܠܟܝ. ܒܫܝܢܐ ܒܛܒܬܐ. Приветствую тебя в нашем городе, в нашем доме. Я очень рада, что мы сегодня встретились, и очень рада, что ты являешься сегодня не только гостем в Краснодаре и гостем в нашем доме, также ты являешься гостем нашей программы, нашего сайта Гьагьяна Атурая. ܦܪ̈ܓܢܢ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܩܒܘܠܐ ܝܘܢ ܒܫܝܢܐ ܐܪܚܬܢ ܝܩܝܪܬܐ، ܡܝܩܪܬܐ ܕܘܓܡܐ ܡܝܟܐܝܠܘܒܐ، ܕܐܟܝ ܕܐܡܝܪܝ، ܐܝ ܕܝܠܗ ܥܡܪܢܬܐ ܕܩܪܝܡ، ܥܡܪܢܬܐ ܕܡܕܝܢܬܐ ܕܣܝܡܦܪܘܦܘܠ، ܐܪܫܟܝܬܐ ܕܩܪܝܡ، ܘܐܕܝܘܡ ܝܠܗ ܐܪܚܬܐ ܝܩܝܪܬܐ ܠܐ ܐܚܟܝ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܟܪܣܢܕܪ، ܠܐ ܐܚܟܝ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܝܢ، ܝܠܗ ܐܪܚܬܢ ܝܩܝܪܬܐ ܓܘ ܚܘܪܙܐ ܕܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ. ܫܠܡܐ ܠܟܝ ܡܝܩܪܬܐ ܕܘܓܡܐ. ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ. И первый вопрос, который я задаю всем нашим гостям, который я задаю всем, кто за все эти годы был с нами в наших программах. Представься, пожалуйста, немного расскажи о себе. Кто такая Дугма Михайлова? Откуда она? О своих корнях. И дальше мы пройдём уже в нашей программе и будем общаться о твоём творчестве и так далее. ܒܘܩܪܐ ܩܕܡܝܐ، ܕܐܟܝ ܕܐܚܢܢ ܟܠ ܥܕܢܐ ܒܥܒܕܐ ܝܘܚ ܓܘ ܚܘܪܙܐ ܕܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܛܠܒܚ ܡܘܕܥܢܘܬܐ ܟܪܝܬܐ ܡܢ ܡܝܩܪܬܐ ܕܘܓܡܐ ܒܘܬ ܓܢܗ، ܒܘܬ ܒܝܬܘܬܗ، ܡܢܝ ܝܠܗ ܐܗܐ ܡܝܩܪܬܐ ܕܘܓܡܐ، ܡܐܝܟܐ ܝܠܗ ܘܫܪܟܐ. ܦܩܘܕ ܡܝܩܪܬܐ ܕܘܓܡܐ. Жанночка, я прежде всего благодарю за гостеприимство. Я очень рада присутствовать в Краснодаре, а тем более в твоём доме прекрасном. Я приветствую всех зрителей и тоже выражаю благодарность большую. И расскажу о себе. Я родилась в Свердловске. Родители мои ассирийцы. И что самое интересное, прадедушки, прабабушки с папиной, с маминой стороны, они из города, села Самоват, Карская область, область Альбак. Я поняла. ܦܪ̈ܓܢܢ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܡܝܩܪܬܐ ܕܘܓܡܐ ܒܕܪܝܐ ܝܠܗ ܫܠܡܐ ܥܠ ܟܠ ܚܕ ܡܢܘܟܘܢ، ܘܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܕ ܝܠܗ ܪܒܐ ܚܕܝܬܐ ܘܦܨܝܚܬܐ ܩܕ ܐܕܝܘܡ ܝܠܗ ܠܐܟܐ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܝܢ ܘܝܠܗ ܥܡܢ ܓܘ برنامج ܕܝܢ. ܘܡܝܩܪܬܐ ܕܘܓܡܐ ܝܠܗ ܐܬܘܪܝܬܐ، ܒܒܘܗ ܘܝܡܘܗ ܝܢܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܝܠܗ ܒܪܝܬܐ ܕܡܕܝܢܬܐ ܕܣܒܝܪܕܠܘܒܣܟ، ܐܝ ܕܝܠܗ ܥܠ ܕܗܘ ܓܒܐ ܕܣܝܒܝܪܝܐ ܘܥܪܩܐ ܝܠܗ ܡܐܟܐ، ܪܒܐ ܥܪܩܐ ܝܠܗ، ܣܒܒ ܒܝܕܥܝܐ ܝܬܘܢ ܐܬܪܝܢܝ ܝܠܗ ܪܒܐ ܪܘܝܚܐ. ܘܒܒܐ ܣܒܐ ܕܡܝܩܪܬܐ ܕܘܓܡܐ ܝܢܐ ܡܢ ܣܡܘܬ. Скажи, в каком году попали в Россию? В 1915 году. Первая мировая война. Первая мировая война, когда наш народ попадает в жернова истории, и предки мои, прадедушки, прабабушки уходят на территорию союзников, в Россию из Турции. И мамины родители, бабушки, дедушки попадают в Крым, а родители отца, бабушки и дедушки отца, в Ленинград и в Свердловск. ܐܒܗ̈ܬܐ، ܒܒܐ ܣܒܐ ܕܡܝܩܪܬܐ ܕܘܓܡܐ، ܥܕܢܐ ܕܥܪܩܐ ܥܪܩܐ، ܥܕܢܐ ܕܦܠܫܐ ܩܕܡܝܐ، ܫܢܬܐ ܕ1915، ܒܐܬܝܐ ܝܢܐ ܠܐܬܪܐ ܕܪܘܣܝܐ. ܕܐܟܝ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܟܠܗ ܗܘܝܐ ܝܢܐ ܥܕܢܐ ܕܥܪܩܐ ܥܪܩܐ، ܫܘܢܝ ܠܗܘܢ ܥܠ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܘܒܐܬܝܐ ܝܢܐ ܠܐܬܪܐ ܕܪܘܣܝܐ، ܘܚܙܡܢ̈ܐ ܕܝܡܗ ܝܢܐ ܥܠ ܩܪܝܡ، ܡܛܝܐ ܥܠ ܩܪܝܡ، ܘܢܢܘܢܬܗ ܡܢ ܓܒܐ ܕܒܒܐ ܡܛܝܐ ܝܠܗ ܥܠ ܠܢܝܢܓܪܕ، ܐܕܝܐ ܝܠܗ ܣܢܟܬ ܦܝܬܪܣܒܘܪܓ، ܘܡܢ ܓܒܐ ܕܒܒܐ ܡܛܝܐ ܝܢܐ ܥܠ ܡܕܝܢܬܐ ܕܣܒܝܪܕܠܘܒܣܟ. ܘܗܕܟܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܠܐܟܐ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܝܢ. Пожалуйста. И я хотела бы рассказать о той трагедии, из-за которой и наше поколение не говорит на языке своём. Это история молчания, когда моя прабабушка Дугма рассказывает, что её брат перед угрозой смерти притворился немым, и турки расстреливали его, а он молчал, и дети молчали, его братья и сёстры. Это молчание моих бабушек, дедушек, которые видели, как забирают их родителей в 37-м году. Одного моего дедушку в Ленинграде расстреляли, другие сидели в тюрьме, в застенках НКВД. И это ужас блокады, которые пережили, тоже моя бабушка пережила. В семье семеро детей, кушать нечего. Это трагедия, тоже, можно сказать, стиснутого рта, когда дети, пересекая дорогу жизни, Ладогу, хотели есть, но видели, как рядом умирают от заворотка кишок, и тоже, стиснув зубы, переезжали там по крупинке, мама давала, чтобы они не погибли хотя бы от этого. Я переведу? Да, да, конечно. ܘܕܐܟܝ ܕܟܠܗ ܟܠܦܬܐ ܥܕܢܐ ܕܥܪܩܐ ܥܪܩܐ ܗܘܐ ܠܗ ܟܦܢܐ ܘܓܘܢܚܐ ܪܒܐ ܚܙܐ ܠܗܘܢ، ܘܗܡ ܗܕܐ ܟܠܦܬܐ ܕܝܢ ܚܙܐ ܠܗ ܗܘ ܓܘܢܚܐ ܥܕܢܐ ܕܥܪܩܐ ܥܪܩܐ. ܐܝܡܢ ܕܣܒܘܢܐ ܕܒܒܘܗ، мамин родственник, которого расстреливали, он притворился... Это дедушка отца. Отца. ܣܒܘܢܐ ܕܒܒܘܗ، ܓܢܗ ܡܘܬܒܐ ܗܘܐ ܫܘܦܐ ܕܠܠ، ܫܘܦܐ ܕܠܐ ܫܡܥܢܐ، ܠܐ ܗܡܙܡܢܐ، ܘܗܘܐ ܝܢܐ ܒܩܛܠܗ ܩܡ ܥܝܢܐ ܕܚܕ ܐܚܘܢܘ̈ܬܗ ܐܢ ܐܚܪ̈ܢܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܟܠܗ، ܘܙܕܝ ܝܢܐ ܗܡܙܡܝ ܘܙܕܝ ܝܢܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܡܪܝ ܘܚܙܝ ܝܢܐ ܗܘ ܩܛܠܐ، ܗܘ ܦܪܡܐ، ܗܘ ܓܘܢܚܐ، ܘܥܕܢܐ ܕܪܝܟܐ ܪܝܟܐ ܗܠ ܐܬܝܐ ܝܢܐ ܡܘܬܝܐ ܝܢܐ ܠܐܟܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܬܪܐ، ܪܒܐ ܓܘܢܚ̈ܐ ܚܙܝܐ ܝܢܐ. ܡܢ ܒܬܪ ܗܕܐ ܫܢܬܐ 37، ܕܐܟܝ ܕܪܒܐ ܡܢܘܟܘܢ ܝܕܥܝܬܘܢ، ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܝܢ ܡܢܕܪܫ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܩܛܠܐ، ܘܪܒܐ ܠܐ ܐܚܟܝ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ، ܟܠܗ ܥܡܪ̈ܢܐ ܕܐܗܐ ܐܬܪܐ، ܐܡܘ̈ܬܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܟܕ ܝܗܘܐ ܥܡܪ̈ܢܐ ܕܐܗܐ ܐܬܪܐ، ܚܙܐ ܠܗܘܢ ܗܘ ܓܘܢܚܐ. ܘܗܡ ܗܕܐ ܣܒܘܢܐ ܕܝܢ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܩܛܝܠܐ، ܘܒܪܘܢܐ ܕܡܡܘܢܐ ܕܣܒܘܢܐ ܕܝܢ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܩܛܝܠܐ، ܘܗܕܟܐ ܚܙܡܢ̈ܐ ܕܡܝܩܪܬܐ ܕܘܓܡܐ، ܣܒܘܢܐ ܕܒܒܘܗ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܩܛܝܠܐ. ܘܒܢܝ̈ ܒܝܬܐ ܙܕܝܐ ܝܢܐ ܗܡܙܡܝ، ܒܢܝ̈ ܒܝܬܐ ܙܕܝܐ ܝܢܐ ܐܡܪܝ ܩܕ ܡܢܝ ܝܢܐ، ܡܘܕܝ ܝܢܐ، ܣܒܒ ܐܘܦ ܐܢܝ ܒܬ ܦܝܫܝ ܗܘܘ ܩܛܝܠܐ. ܘܗܝ ܥܕܢܐ ܙܕܝܐ ܝܢܐ ܗܡܙܡܝ ܒܠܫܢܐ ܕܝܢ ܓܘ ܕܐܢܝ ܡܕܝܢܬ̈ܐ ܕܟܕ ܗܘܝܐ ܝܢܐ ܒܚܝܐ، ܘܠܫܢܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܘܢܫܝܐ. ܡܢ ܒܬܪ ܗܕܐ ܦܠܫܐ ܬܪܝܢܐ، ܫܢܬܐ ܕ41، 1941 ܗܠ 1945، ܡܢܕܪܫ ܥܕܢܐ ܕܦܠܫܐ ܚܙܝܐ ܝܢܐ ܗܘ ܓܘܢܚܐ، ܗܘ ܟܦܢܐ، ܩܕ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܦܝܫܐ ܗܘܘ ܟܦܝܢ̈ܐ ܒܝܘܡܢ̈ܐ، ܘܝܡܝܗܝ ܠܚܡܐ ܙܥܘܪܐ، ܩܛܥܐ ܕܠܚܡܐ ܦܠܘܝܐ ܗܘܐ ܚܕܟܡܐ ܩܛܥܬ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܘܐܢ ܙܥܘܪ̈ܐ ܩܛܥܬ̈ܐ ܟܐ ܝܗܒܐ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܩܐ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܩܕ ܠܐ ܡܝܬܝ ܡܢ ܟܦܢܐ، ܢܝܚܐ ܢܝܚܐ ܗܘ ܠܚܡܐ ܐܟܠܝ ܠܗ. ܘܐܢ ܐܗܐ ܓܘܢܚܐ ܚܙܝܐ ܝܢܐ ܠܐ ܐܚܟܝ ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܢ ܣܒܐ ܕܡܝܩܪܬܐ ܕܘܓܡܐ، ܐܗܐ ܓܘܢܚܐ ܗܝ ܥܕܢܐ ܚܙܝܐ ܝܢܐ ܟܠܗ ܥܡܪ̈ܢܐ ܕܐܗܐ ܐܬܪܐ. И вот я ещё дорасскажу тоже молчание прадедушки, когда ему говорят: «Скажи, что ты взорвал мост, и подпиши документы, и мы тебя отпустим». Это молчание моей прабабушки Дугмы, когда из Америки пришло письмо с фотографией семейной, и это явно были или её сестра, её тут же вызвали в НКВД: «Скажи, что у тебя родственники в Америке, в Соединённых Штатах». Естественно, тогда все, ну, отказывались, потому что это было сопряжено с потерей жизни своей. Это в 30-х годах, 37-й? Да, да, да. ܘܪܒܐ ܙܕܝܐ ܝܢܐ ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܕܝܐ ܡܝܩܪܬܐ ܕܘܓܡܐ، ܢܢܘܢܬܗ ܩܕ ܫܡܗ ܝܗܘܐ ܕܘܓܡܐ. Это бабушка твоего отца? Да. ܢܢܘܢܬܐ ܕܒܒܘܗ ܦܚܠܬܐ، ܫܡܗ ܝܗܘܐ ܕܘܓܡܐ، ܘܩܘܒܠܬܐ ܝܠܗ ܟܬܒܐ، ܩܘܒܠܬܐ ܝܠܗ ܐܓܪܬܐ ܡܢ ܐܡܪܝܟܐ، ܚܙܡܢ̈ܗ ܗܘܝܐ ܝܢܐ، ܚܬܗ، ܐܚܘܢܗ ܒܟܠܦܬܗ، ܟܠܦܬ ܓܘܪܬܐ ܘܓܘ ܕܗܘ ܫܟܠܐ ܟܠܗ ܡܘܕܠܐ، ܘܗܪ ܗܝ ܥܕܢܐ، ܗܪ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܚܘܟܡܐ ܝܕܝܥܐ ܝܢܐ ܩܕ ܩܘܒܠܐ ܝܢܐ ܟܬܒܐ ܡܢ ܐܬܪܐ ܐܚܪܢܐ، ܡܢ ܐܡܪܝܟܐ، ܐܬܝܐ ܝܢܐ ܘܐܡܝܪܐ ܝܢܐ ܡܢܝ ܝܢܐ ܐܢܝ، ܡܘܕܝ ܚܙܡܢ̈ܐ ܐܝܬܠܟܝ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܐܡܪܝܟܐ، ܘܐܝܢ ܣܪܦܬܐ ܝܠܗ، ܐܡܝܪܬ ܠܗ ܠܐ، ܠܝܬ ܠܝ، ܘܟܘ ܡܢܕܝ ܠܐ ܝܠܗ ܬܘܢܝܬܐ، ܙܕܝܥܬܐ ܝܠܗ، ܙܕܝܥܬܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܝܣܘܪܐ ܘܒܘܬ ܟܠܦܬܗ، ܩܕ ܠܐ ܦܝܫܝ ܩܛܝܠܐ، ܠܐ ܦܝܫܝ ܕܒܝܩܐ ܓܘ ܕܘܣܟ، ܡܣܒܒ ܗܝ ܥܕܢܐ ܐܒܗ̈ܐ ܐܢ ܦܝܫܐ ܗܘܐ ܕܒܝܩܐ ܓܘ ܕܘܣܟ، ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܦܝܫܐ ܗܘܐ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܝܬܘܡ̈ܐ ܘܒܬܠܩܐ ܗܘܐ. ܘܗܕܟܐ ܙܕܝܐ ܝܢܐ ܗܡܙܡܝ ܕܐ ܒܠܫܢܐ ܕܝܢ، ܙܕܝܐ ܝܢܐ ܐܡܪܝ ܩܕ ܡܢܝ ܝܢܐ ܘܡܘܕܝ ܝܢܐ. ܘܣܒܘܢܐ дедушка какой мост взорвал, или это ему навязывали? Навязывали, навязывали, конечно. ܘܣܒܘܢܐ ܕܒܒܘܗ ܐܡܝܪܐ ܝܢܐ ܩܒܠܐ ܕܪܥܢܐ ܓܪܘܫ ܩܕ ܐܬܝܢ ܡܘܦܩܝܘܬ ܓܫܪܐ، ܘܠܐ ܩܛܠܚ ܠܘܟ، ܒܬ ܦܝܫܬ ܨܚ. ܘܐܘܢ ܠܐ ܝܠܗ ܩܘܒܠܐ، ܠܐ ܐܡܝܪܐ ܝܠܗ ܠܐ، ܐܢܐ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܠܐ ܝܘܢ ܥܒܝܕܗ، ܘܙܕܝܐ ܝܢܐ، ܙܕܝܐ ܝܢܐ ܡܢ ܟܠ ܡܢܕܝ. ܗܝ ܥܕܢܐ ܚܝܘܬܐ ܓܘ ܐܬܪܐ ܗܕܐ ܗܘܐ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܦܘܠܝܛܝܩܐ ܕܐܬܪܐ ܗܕܐ ܗܘܐ. ܠܐ ܡܨܚ ܗܝܟ ܡܢܕܝ ܬܢܚ، ܫܢܬܐ 37 ܪܒܐ ܓܘܢܚܐ ܚܙܝܐ ܝܢܐ ܠܥܠܡܐ ܕܐܬܪܐ، ܪܒܐ. ܘܠܐ ܝܘܚ ܒܥܝܐ ܐܕܝܐ ܗܡܙܡܚ ܪܒܐ ܒܘܬ ܕܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܐܙܠܚ ܠܩܕܡܐ ܓܘ ܚܘܪܙܢ، ܡܣܒܒ ܢܝܫܐ ܕܐܗܐ ܚܘܪܙܐ ܕܝܢ ܝܠܗ ܐܘܡܢܘܬܐ، ܝܠܗ ܨܝܪܘܬܐ، ܡܣܒܒ ܐܪܚܝܬܐ ܕܝܢ ܝܠܗ ܐܘܡܢܬܐ. ܕܘܓܡܐ، мы поговорили немного об истории, но сегодня цель нашей программы — это искусство. Да. Это творчество, которым ты занимаешься. Поэтому Не будем долго затягивать и наших слушателей омрачать программу вот такими тяжёлыми воспоминаниями. Это наша история, мы должны её чтить и помнить. Но сегодняшняя наша программа о творчестве. Художник Дугма Михайлова. Как она вступила на этот путь? Что случилось? Что произошло в твоей жизни? Почему ты выбрала в своей жизни вот этот путь? ܦܪ̈ܓܢܢ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܒܘܩܪܝ ܝܗܘܐ ܐܘܡܢܬܐ ܨܝܪܬܐ ܕܘܓܡܐ ܡܝܟܐܝܠܘܒܐ، ܕܐܟܝ ܦܪܝܫܐ ܠܗ ܐܗܐ ܐܘܪܚܐ ܓܘ ܚܝܘܬܗ، ܩܡܘܕܝ ܦܪܝܫܐ ܠܗ ܐܗܐ ܐܘܪܚܐ ܓܘ ܚܝܘܬܗ ܘܗܘܐ ܠܗ ܐܘܡܢܬܐ. Надо сказать, что рисовала я с пелёнок. Я была очень активным, живым ребёнком, но как только меня садили в манеж, давали ручку и тетрадь, просто ручку, 2 часа я своей левой рукой выводила узоры в этой тетрадке. Живой ребёнок. То есть это было удивительно, уже тогда родители видели моё предназначение. Так мы с тобой обе левши. Да. ܕܘܓܡܐ ܐܡܪܐ ܩܕ ܣܘܪܝܬܝ ܝܢ ܗܘܐ ܪܒܐ ܫܘܠܘܚ، ܪܒܐ ܪܒܐ ܫܘܠܘܚ، ܘܐܒܗܝ ܝܗܒܝ ܗܘܘ ܚܕ ܘܪܩܐ ܘܚܕ ܩܠܡܐ ܩܕ ܐܚܟܝ ܝܕܦܢ ܒܚܕ ܡܢܕܝ ܒܠܓܢ، ܘܐܡܪܐ ܒܣܗܕܬܐ ܗܘ ܩܠܡܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܟܦܠܐ ܐܝܕܝ، ܘܗܘ ܩܠܡܐ ܘܝܕܦܢ ܗܘܐ، ܙܪܙܟܢ ܗܘܐ، ܙܪܙܟܢ ܗܘܐ، ܗܕܟܐ ܒܠܓܢ ܗܘܐ ܘܡܢܫܝܢ ܗܘܐ ܠܗ ܓܢܝ. ܘܐܚܟܝ ܒܕܐܗܐ ܐܒܗ̈ܐ ܟܐ ܚܕܝ ܗܘܘ، ܣܒܒ ܐܝܐ ܫܘܠܘܚ ܝܠܗ ܙܥܘܪܬܐ، ܥܡ ܨܒܐ ܝܕܦܐ ܗܘܐ ܘܚܕ ܡܢܕܝ ܥܒܕܐ ܗܘܐ. ܘܡܪܢ ܐܘܦ ܦܠܛܐ ܠܗ ܩܕ ܡܚܕܝ ܟܦܠܝܬܐ ܝܘܬ، ܬܪܘܢܬܢ ܟܦܠܐ ܝܘܚ. ܘܒܕܐܗܐ ܗܘܢܢ ܒܕܒܩܐ ܠܗ ܡܘܕܠ. Мы с тобой как левши, у нас много с тобой связи. Конечно. Мало того, что и творческие обе, ещё и, ну, у меня, правда, музыка, у тебя... Да, ну это творчество, да, это творчество, это искусство. Ещё и левши. Вот поэтому и в творчестве, наверное, отчасти. Но я считаю, что творчество — это Божий дар. И наш ответный дар Богу — реализоваться в этом. Вот это, я считаю, наша задача, потому что есть притча, да, библейская, когда хозяин раздавал таланты своим рабам, и кто-то приумножил свои таланты, а один из рабов закопал, говорит: «Вот ты давал мне три таланта, я тебе возвращаю. Это монеты серебра. Вот как ты мне дал, я всё сохранил, я тебе возвращаю». И хозяин говорит: «Ах ты ж такой ленивый раб! Из-за того, что ты не приумножил свои таланты, я у тебя забираю их и раздаю тем, кто по праву лучше с этим справился, со своими талантами». ܡܝܩܪܬܐ ܕܘܓܡܐ ܐܡܪܐ ܒܚܘܫܒܝ ܐܗܐ talent، ܐܗܐ ܚܠܡܬ ܩܕ ܗܘܝܐ ܠܗ ܐܢܫܐ، ܝܠܗ ܡܢ ܐܠܗܝܬܐ ܘܐܠܗܐ ܝܗܒܠ ܐܗܐ ܚܠܡܬ ܩܐ ܒܪܢܫܐ. ܘܐܝܬ ܚܕ ܡܬܠܐ ܐܝܡܢ ܕܐܡܪܐ ܦܠܘܝܐ ܝܠܗ ܚܠܡܬ ܩܐ ܟܠܗ ܪܝܓܗ ܩܕ ܐܝܬܠܗ، ܘܪܝܓܗ ܒܫܩܠܐ ܝܢܐ ܘܡܦܠܘܚܐ ܝܢܐ. ܐܝܢܐ ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܝ ܪܝܓܗ، ܟܠܗ ܐܢܝ ܕܩܕ ܡܪܗ ܝܗܒܐ ܠܗ ܩܬܗ ܐܢܝ talent، ܛܡܘܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܥܦܪܐ، ܘܡܢ ܒܬܪ ܗܕܐ ܒܫܩܠܐ ܝܠܗ ܘܡܢܕܪܫ ܝܗܒܐ ܠܗ ܩܐ ܡܪܗ، ܐܡܪܐ ܚܙܝ ܚܘܡܝܐ ܝܘܢ ܘܕܘܒܢ ܝܗܒܢ ܩܬܗ. ܘܐܘܢ ܐܡܪܐ، ܐܢܬ ܩܡܘܕܝ ܗܕܟܐ ܥܒܝܕܐ ܝܘܬ، ܒܬܪ ܗܕܟܐ ܥܒܝܕܐ ܝܘܬ ܐܚܪܢܐ ܩܬܘܟ ܠܐ ܝܗܒܢ. ܘܦܠܘܝܐ ܝܠܗ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܐܢܝ ܩܕ ܡܦܠܘܚܐ ܝܢܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܪ̈ܓܘܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܘܐܡܪܐ ܐܗܐ ܡܢ ܐܠܗܝܬܐ ܝܠܗ ܩܕ ܟܠ ܚܕ ܐܢܫܐ ܠܐ ܝܠܗ ܗܘܝܐ. ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܐܢܝ ܩܕ ܡܨܝ ܡܦܠܚܝ ܠܗ. Рисовала я везде. Парта у меня в школе была разрисована ассирийскими царицами. И все парты протирались тщательно, мои рисунки не трогали. То есть вот этим моим творчеством любовались все. Я постоянно делала дружеские шаржи на своих одноклассников, участвовала в конкурсах, в университете, постоянно я рисовала. Но мне говорили: «Дугма, тебе надо идти учиться. У нас замечательное художественное училище, третье в Союзе». Я в 12 лет рассуждала так, что я хочу патриархальную семью, детей, мужа. А художница — это что-то такое, это женщина, витающая в облаках. Всё-таки не пойду я, но рисовала всегда. И поступила на юридический факультет в наш университет. Закончила его с отличием. Ну надо же. Так ты в художественной школе вообще не училась, получается? Ну, в художественной, но потом история продолжается, потом я поступила. А в детстве не училась? А в детстве нет, но я рисовала великолепно. Всегда. ܘܣܘܪܝܬܝ ܟܠ ܥܕܢܐ ܩܠܡܐ ܝܗܘܐ ܓܘ ܐܝܕܝ ܘܝܢ ܗܘܐ ܙܪܙܘܟܐ ܘܒܓܪܫܐ ܫܟܠ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܘܡܝܙ ܓܘ ܡܕܪܣܐ ܐܝܟܐ ܕܟܩܪܝܢ ܗܘܐ، ܟܠܗ ܗܘܝܢ ܗܘܐ ܙܘܪܙܘܟܬܐ ܥܠ ܫܟܠ̈ܐ ܫܦܝܪ̈ܐ ܕܡܠܟܬܐ ܫܡܝܪܡ، ܘܡܠܟ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܕܐܬܘܪ ܥܬܝܩܬܐ ܘܫܪܟܐ. ܘܐܝܡܢ ܕܟܚܠܝ ܗܘܐ ܠܗܘܢ، ܡܫܝ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܟܠܗ ܐܢܝ ܡܝܙ ܓܘ ܡܕܪܫܬܐ، ܥܠ ܕܗܝ ܕܝܡܪܐ ܐܝܕܐ ܠܐ ܕܩܪܝ ܗܘܐ، ܣܒܒ ܪܒܐ ܫܦܝܪܐ ܗܘܐ ܟܠܗ ܐܢܝ ܠܩܛ̈ܐ ܕܟܕ ܥܒܕܢ ܗܘܐ ܠܗܘܢ، ܐܢܝ ܠܘܚ̈ܐ ܕܟܕ ܓܪܫܢ ܗܘܐ، ܥܒܕܢ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܥܠ ܕܐܗܐ ܡܝܙ، ܘܐܝܕܐ ܠܐ ܕܩܪܝ ܗܘܐ ܒܝܗ، ܠܐ ܡܫܝ ܗܘܐ ܠܗ، ܠܐ ܚܠܝ ܗܘܐ ܠܗ، ܗܕܟܐ ܫܒܩܝ ܗܘܐ ܠܗ. ܘܟܠ ܥܕܢܐ ܗܠ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܕܦܘܪܩܐ ܠܝ ܡܕܪܣܐ، ܝܢ ܗܘܐ ܒܓܪܫܐ ܫܟܠ̈ܐ ܘܠܘܚ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܕܚܒܪ̈ܘܬܝ، ܚܒܪ̈ܝܬܝ ܘܫܪܟܐ. ܘܟܠܗ ܒܐܡܪܐ ܗܘܐ ܚܘܫ ܩܪܝ، ܚܘܫ ܠܘܦ، ܩܕ ܗܘܝܬ ܐܘܡܢܬܐ، ܩܕ ܗܘܝܬ ܨܝܪܬܐ. ܘܐܢܐ ܬܚܡܘܢܢ ܗܘܐ ܩܕ ܐܢ ܗܘܝܢ ܨܝܪܬܐ، ܝܥܢܝ ܗܝ ܢܫܬ ܩܕ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܐܘܡܢܬܐ ܘܟܠ ܚܝܘܬܗ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܒܠܝܓܬܐ ܒܕܐܗܐ ܫܘܠܐ، ܠܐ ܗܘܝ ܠܗ ܓܘܪܐ ܘܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܘܟܠܦܬ. ܘܐܢܐ ܬܚܡܘܢܢ ܗܘܐ ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܒܥܝܐ ܚܝܘܬܝ ܗܕܟܐ ܗܘܝܐ، ܒܥܝܢ ܗܘܝ ܠܝ ܟܠܦܬ، ܗܘܝ ܠܝ ܪܒܐ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܘܬܚܡܘܢܢ ܗܘܐ ܐܗܐ ܐܘܪܚܐ ܠܐ ܦܪܫܢܐ ܓܘ ܚܝܘܬܝ، ܩܬܝ ܐܗܐ ܐܘܪܚܐ ܠܐ ܝܠܗ ܠܙܡ. ܘܩܐ ܒܘܬ ܗܕܐ ܩܪܐ ܠܝ ܓܘ ܒܝܬ ܨܘܒܐ، ܦܝܫ ܠܝ lawyer، ܘܡܢ ܒܬܪ ܗܕܐ ܪܫܬܐ ܝܠܗ ܩܕ ܒܥܝܐ ܐܙܠܐ ܒܐܘܪܚܐ ܕܐܘܡܢܘܬܐ. И когда уже мои дети подросли, а с детьми я тоже всегда занималась живописью, у нас были учителя, и когда дети выросли, я поняла, что это моя природа так вырывается из меня, что мне надо получить академическое образование. И я его получила. И тоже с отличием. Да, да. ܘܡܢ ܒܬܪ ܗܕܐ ܐܝܡܢ ܕܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܕܝܝ ܓܪܘܘܣܐ ܗܘܘ، ܘܐܢܝ ܫܘܪܐ ܠܗܘܢ ܙܪܙܘܟܐ، ܘܐܢܝ ܫܘܪܐ ܠܗܘܢ ܡܚܘܒܐ ܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܐܘܡܢܘܬܐ، ܘܐܢܐ ܦܘܪܡܐ ܠܝ ܩܕ ܐܘܡܢܘܬܐ ܝܠܗ ܐܘܪܚܐ ܕܚܝܘܬܝ، ܘܡܢ ܒܬܪ ܚܕܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܩܪܐ ܠܝ ܘܝܠܦ ܠܝ ܨܝܪܘܬܐ. Где ты училась? Уже в Крыму? Я училась в Крыму, да. И моей дипломной работой была вот эта работа, где я изобразила дворец Ашура Насирапала II, который находился в Кальху, современное название Нимрут, и которое в 2015 году фанатики ИГИЛ разрушили. Они уничтожили четыре статуи Шеду, они разворотили бульдозером зиккурат и разбили 200 барельефов. И вот я изобразила на работе своей вот эту трагедию, когда народ пришёл и оплакивает своё культурное наследие, изобразила трагедию вообще общечеловеческую, потому что это памятники, ну, не только ассирийской культуры, это памятники всего человечества, потому что они внесены в список ЮНЕСКО. Но в любой работе должна быть надежда. И я написала девочку, которая берёт клинопись и соединяет её. Это образ на то, что грядущее поколение будет воссоздавать в поэзии, в музыке, в живописи, в скульптурах историческое наследие Ассирии. ܐܢܐ ܐܝܬܠܝ ܚܕ ܠܘܚܐ، ܥܒܕܬܘܢ ܫܢܬܐ 2015، ܗܝ ܥܕܢܐ ܕܩܕ ISIS ܒܫܡܛܐ ܝܗܘܐ ܟܠܗ ܩܝܡܝܬ̈ܐ ܕܝܢ ܓܘ ܐܬܪܐ، ܓܘ ܥܝܪܩ، ܩܨܪ̈ܐ ܘܐܢ ܠܘܚ̈ܐ ܘܠܡܣܘ ܘܟܠ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܩܕ ܝܗܘܐ ܡܢ ܐܬܘܪ ܥܬܝܩܬܐ ܒܫܡܛܐ ܝܗܘܐ ܓܘ museum. ܘܐܢܐ ܐܝܬܠܝ ܚܕ ܠܘܚܐ ܐܝܟܐ ܕܡܚܙܘܝܐ ܝܘܢ ܐܗܐ ܓܘܢܚܐ ܕܩܕ ܐܬܐ ܠܗ ܥܠ ܬܫܥܝܬܐ ܕܝܢ. ܘܐܢ ܕܡܥ̈ܐ ܕܥܝܢ̈ܐ ܕܩܕ ܬܦܘܚܐ ܝܗܘܐ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ ܥܠ ܕܐܗܐ ܓܘܢܚܐ ܩܕ ܗܘܐ ܠܗ ܗܝ ܥܕܢܐ. ܘܓܘ ܕܐܗܐ ܠܘܚܐ ܕܝܝ ܐܝܬ ܝܠܐ ܙܥܘܪܬܐ ܩܕ ܒܫܩܠܐ ܝܠܗ ܬܪܝ ܩܛܥ̈ܐ ܕܠܘܚܐ، ܕܠܘܚܐ ܕܨܨܐ، ܘܐܢ ܬܪܝ ܩܛܥ̈ܐ ܫܡܝܛܐ ܗܕܟܐ ܡܢܫܘܝܐ ܝܠܗ ܥܠ ܘܕܡܥ̈ܐ ܕܥܝܢ̈ܐ ܒܨܠܝܐ، ܘܒܥܐ ܠܝ ܡܕܥܝܢ ܩܕ ܠܘܚܐ ܕܝܢ ܠܐ ܬܠܩܝ، ܩܕ ܟܐ ܡܨܚ ܐܝ ܗܕܟܐ ܡܢܫܚ ܠܗܘܢ ܥܠ ܘܬܫܥܝܬܐ ܕܝܢ ܒܬ ܦܝܫܐ. И произошло чудо, когда я говорила о своей работе перед комиссией, перед гостями, когда я сказала, что на моей работе каждый мазок намолен и одухотворён, я услышала из зала крик: «Смотрите!» И я оборачиваюсь на картину, а там арка, где стоят ламасу, и достаточно тёмное место, и вдруг оттуда, ровно из арки, проходит солнечный луч, освещает всю композицию главную. И это настолько тронуло всех, что в комиссии был у нас такой динозавр живописи, он сказал, что это не случайно, это с Божьего луча. И вот этот луч, который Господь подсказал, я думаю, мне, я вписала в эту работу. Вот, интересно посмотреть, увидеть вот эту работу, насколько она была до луча этого и как её обогатил вот этот луч, луч надежды, луч надежды в процветание и всё-таки возрождение Ассирии. Ты закончила свою учёбу в 15-м году, да? ܘܐܗܐ ܠܘܚܐ ܐܢܐ ܥܒܕܬܘܢ ܐܝܡܢ ܦܪܘܩܘܢ ܗܘܐ ܩܪܝܬܝ ܓܘ ܒܝܬ ܨܘܒܐ ܕܐܘܡܢܘܬܐ، ܘܝܬܝܒܐ ܟܠܗ ܪܒܝ ܘܪܒܐ ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ، ܘܠܘܚܐ ܡܘܬܒܐ ܘܒܚܙܝܐ ܝܢܐ ܘܥܒܕܐ ܝܢܐ ܒܘܩܪܐ، ܘܐܡܪܐ ܐܢܐ ܗܩܘܝܐ ܝܘܢ ܒܘܬ ܬܫܥܝܬܐ ܩܕ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܬܚܡܢܬܝ، ܩܕ ܡܘܕܝ ܠܘܚܐ ܝܠܗ، ܡܘܕܝ ܬܘܚܡܢܬܢ ܩܕ ܐܗܐ ܚܕܟܐ ܫܘܠܐ ܥܒܕܬܘܢ. ܘܚܕ ܡܢ ܕܐܢ ܝܬܒܢ̈ܐ ܕܩܕ ܝܗܘܐ ܬܡܐ، ܝܠܘܦܐ ܡܢܕܪܫ ܝܗܘܐ، ܐܡܝܪܗ ܚܙܝܡܘܢ، ܚܙܝܡܘܢ، ܘܟܠܗ ܦܬܠ ܠܗܘܢ ܘܚܙܐ ܠܗܘܢ ܩܕ ܙܪܝܪܐ ܕܫܡܫܐ ܒܢܦܠܐ ܝܠܗ ܥܠ ܕܐܗܐ ܠܘܚܐ، ܘܗܕܟܐ ܒܪܘܢܐ ܝܠܗ ܗܝ ܐܘܪܚܐ ܩܡ ܩܨܪܐ، ܘܗܕܟܐ ܟܠܗ ܗܘ ܫܟܠܐ ܒܪܘܢܐ ܝܠܗ. ܘܚܕ ܡܢ ܪܒܝ ܐܡܝܪܗ، ܐܗܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܝܠܗ ܩܕ ܗܕܟܐ ܐܗܐ ܙܪܝܪܐ ܕܫܡܫܐ ܒܘܪܢ ܠܗ ܠܘܚܐ ܕܝܟܝ، ܦܘܠܚܢܐ ܕܝܟܝ، ܗܕܟܐ ܦܠܗ ܥܠ ܒܪܐ. ܘܡܢ ܒܬܪ ܗܕܐ ܥܠ ܕܗܘ ܠܘܚܐ ܡܘܙܝܕܬ ܠܗ ܗܘ ܙܪܝܪܐ ܕܫܡܫܐ. ܐܝܬ ܠܗ ܫܟܠܐ ܡܢ ܩܕܡ ܕܗܘ ܙܪܝܪܐ ܘܐܝܬ ܠܗ ܚܪܬܐ ܒܙܪܝܪܐ ܕܫܡܫܐ. ܐܡܪܐ ܐܘ ܡܢܕܝ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ، ܘܦܪܫܘܢܝܐ ܡܢ ܩܕܡ ܕܟܕ ܐܝܬ ܗܘܐ ܐܢ ܙܪܝܪ̈ܐ ܘܡܢ ܒܬܪ ܗܕܐ، ܪܒܐ ܦܪܫܘܢܝܐ ܓܘܪܐ ܝܠܗ، ܚܕ ܠܘܚܐ ܐܚܪܢܐ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܗܕܟܐ. Я хочу посмотреть на эти фотографии и увидеть эту разницу. Причём мне стали присылать фотографии преподаватели, вот, которые сидели, вот рецензор мой с музея, она сфотографировала, успела уловить. Это же, ну, секунды, да, вот этот луч раз, это невероятно было. ܡܪܐ ܚܕܟܡܐ ܪ̈ܦܦܐ ܝܗܘܐ ܗܘ ܙܪܝܪܐ، ܘܗܕܟܐ ܐܬܐ ܠܗ ܘܚܫ ܠܗ. ܘܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܡܘܡܛܝ ܠܗܘܢ ܫܟܠܐ ܫܩܠܝ، ܘܪܒܝ ܫܟܠܐ ܓܪܝܫܐ ܝܢܐ. ܘܐܢܐ ܡܪܢ ܐܢܐ ܒܥܝܢ ܚܙܢ ܠܗܘܢ ܐܢ ܫܟܠܐ ܡܢ ܕܩܕܡ ܕܗܘ ܙܪܝܪܐ ܘܡܢ ܒܬܪ ܙܪܝܪܐ. ܘܡܪܐ ܟܠ ܫܘܪܐ ܠܗܘܢ ܩܬܝ ܫܕܘܪܐ ܒMessenger ܫܟܠܐ ܡܢ ܩܕܡ ܙܪܝܪܐ ܘܡܢ ܒܬܪ ܕܗܘ. Причём директор мне сказал: «Эту работу не трогай. Больше сюда ничего не вписывай». Но муж мой сказал: «Пиши, пиши луч. Тебе это неспроста было послано». ܡܪܐ ܡܕܒܪܢܐ ܕܒܝܬ ܨܘܒܐ ܐܡܝܪܗ ܐܝܕܐ ܠܐ ܕܟܪܬ ܥܠ ܕܐܗܐ ܦܘܠܚܢܟܝ ܕܐܟܝ ܕܝܬ ܗܕܟܐ ܫܒܩܬ ܠܗ، ܐܝܢܐ ܒܪܙܘܓܝ ܐܡܝܪܗ ܐܘܐ ܙܪܝܪܐ ܡܙܝܕܬ ܠܗ ܥܠ ܕܐܗܐ ܠܘܚܐ ܩܕ ܗܘܐ ܒܙܪܝܪܐ ܕܫܡܫܐ. И я в своём творчестве постоянно обращаюсь к нашему искусству. Я изучаю ассириологию. Меня с детства всегда удивляло, почему об Ассирии, вот изучая в пятом классе историю, об Ассирии говорят только как о государстве воинственном, Да. о Вавилоне как о городе греха. Меня это с детства поражало, потому что, глядя на исторические памятники, я понимала, насколько это великая культура и сколько много она привнесла в западную культуру, в восточную культуру и в русскую культуру, потому что она вписана в контекст западной и восточной. ܘܐܢܐ ܟܠ ܚܝܝ ܬܘܚܡܢܬܐ ܝܘܢ ܩܡܘ ܒܘܬ ܐܬܘܪ ܥܬܝܩܬܐ، ܟܠ ܥܕܢܐ ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܩܕ ܝܢܐ ܦܠܫ̈ܐ، ܩܕ ܝܢܐ ܩܛܠܢ̈ܐ، ܩܕ ܐܚܟܝ ܝܢܐ ܦܠܫ̈ܐ ܘܩܛܠܢ̈ܐ. ܘܗܡܫܐ ܐܢܐ ܩܪܝܬܢ ܪܒܐ ܟܬܒ̈ܐ، ܘܩܪܝܬܢ ܒܘܬ ܬܫܥܝܬܐ ܕܝܢ، ܒܘܬ ܐܘܡܢܘܬܐ ܕܝܢ. ܕܐܟܝ ܕܐܡܝܪܗ ܡܝܩܪܬܐ ܕܘܓܡܐ، Assyriology، ܪܒܐ ܡܘܚܒܬܘܢ ܘܪܒܐ ܩܪܝܬܢ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܡܢܕܝ. ܘܟܠ ܥܕܢܐ ܥܓܒܘܬܐ ܝܠܗ ܩܡܘ ܐܚܟܝ ܒܘܬ ܕܝܢ ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܕܐܟܝ ܒܘܬ ܦܠܫ̈ܐ. ܩܡܘ ܠܐ ܝܢܐ ܒܐܡܪܐ ܩܕ ܐܚܢܢ ܝܗܒܚ ܡܪܕܘܬܐ ܩܐ ܟܠܗ ܕܘܢܝܐ، ܩܕ ܗܝ ܡܪܕܘܬܐ ܕܝܗܘܐ ܡܢ ܐܬܘܪ ܥܬܝܩܬܐ ܗܠ ܐܕܝܐ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ، ܘܐܚܢܢ ܟܡܐ ܝܗܒܚ ܡܪܕܘܬܐ ܩܐ ܟܠ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܩܐ ܐܡܘܬ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܘܗܡ ܗܕܟ ܐܬܪܐ ܕܝܢ ܐܝܟܐ ܕܐܕܝܐ ܒܚܝܐ ܝܘܚ. ܪܒܐ ܫܩܝܠܐ ܝܢܐ ܡܢܢ. Я изучаю ассириологию ещё и потому, что там впервые были поставлены главные вопросы человечества. О трагедии человека, о смертности. И в ассириологии именно даются ответы, как справиться с вот этой трагедией, со смертностью посредством письма и закона. И для меня очень важны эпосы. Эпос о Гильгамеше, я на эту тему пишу цикл работ. Они настолько великие, эпос о Гильгамеше, Энума Элиш, величайшее произведение космогоническое, где описано происхождение мира, происхождение человека. И эти эпосы, эти сказания велики тем, что они актуальны и сейчас. То есть они проходят через тысячелетия и доходят до нашего сердца и до нашего сознания. ܕܐܟܝ ܕܐܡܝܪܗ ܡܝܩܪܬܐ ܕܘܓܡܐ، ܐܢܐ ܗܠ ܐܕܝܐ ܪܒܐ ܒܩܪܝܢ ܘܪܒܐ ܡܚܘܒܐ ܝܘܢ Assyriology، ܘܐܝܬܠܝ ܐܕܝܐ ܦܘܠܚܢ̈ܐ ܩܕ ܝܢܐ ܡܢܕܪܫ ܒܘܬ ܐܬܘܪ ܥܬܝܩܬܐ، ܒܘܬ ܓܠܓܡܫ، ܘܐܢܝ ܐܦܘܣ ܒܘܬ ܓܠܓܡܫ ܘܫܪܟܐ ܐܢ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܩܕ ܐܝܬܠܢ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ. ܐܢ ܟܬܝܒܝ̈ܬܐ ܒܐܠܦ̈ܐ ܫܢ̈ܐ ܩܕ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܗܠ ܐܕܝܐ، ܡܘܦܠܚܐ ܝܢܐ ܚܕܟܡܐ ܐܠܦ̈ܐ ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܐܕܝܐ، ܘܐܕܝܐ ܒܩܪܝܐ ܝܘܚ ܡܢܕܪܫ ܝܢܐ ܒܘܬ ܚܝܘܬܐ ܕܐܕܝܐ. ܡܨܚ ܡܦܠܚܚ ܠܗܘܢ ܘܡܠܦܚ ܒܕܐܢܝ ܟܬܝܒܝ̈ܬܐ ܕܩܕ ܒܐܠܦ̈ܐ ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܐܕܝܐ ܗܘܝܐ ܝܢܐ ܓܘ ܐܬܘܪ ܥܬܝܩܬܐ. ܐܕܝܐ ܚܝܘܬܐ ܕܝܢ ܡܢܕܪܫ ܝܠܗ ܗܝ ܚܝܘܬܐ ܕܗܝ ܥܕܢܐ، ܘܡܨܚ، ܐܚܢܢ ܦܪܡܘܝܐ ܝܘܚ ܐܢ ܟܬܝܒܝ̈ܬܐ، ܘܝܢܐ ܛܘܦܣܐ، ܘܡܨܚ ܡܝܬܚ ܛܘܦܣܐ ܡܢ ܕܐܗܐ ܚܝܘܬܐ، ܘܗܝ ܚܝܘܬܐ ܕܗܝ ܥܕܢܐ، ܗܪ ܗܘ ܡܢܕܝ ܝܠܗ، ܗܪ ܗܝ ܚܝܘܬܐ ܝܠܗ. ܘܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܒܐܡܪܐ ܐܢܐ ܦܘܪܡܝܬܝܢ ܘܩܪܝܬܝܢ ܘܝܕܥܬܝܢ، ܐܝܡܢ ܒܩܪܝܐ ܝܘܢ ܒܘܬ ܐܬܘܪ ܥܬܝܩܬܐ، ܚܝܘܬܐ، ܡܘܬܐ ܘܫܪܟܐ ܘܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܩܕ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܟܬܝܒܐ ܗܝ ܥܕܢܐ، ܐܚܢܢ ܐܕܝܐ ܡܦܠܘܚܐ ܝܘܚ ܘܒܚܝܐ ܝܘܚ ܗܪ ܒܕܐܢ ܩܢܘܢ̈ܐ ܕܩܕ ܟܬܝܒܐ ܝܢܐ ܥܠ ܕܐܢ ܠܘܚ̈ܐ ܘܗܠ ܐܕܝܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ. И вот я не говорю по-ассирийски, да, но я говорю русскоязычному населению, рассказываю на своих выставках, на уроках детям, на лекциях в музеях. Я рассказываю о нашей удивительной культуре, о том, что все науки рождены в Месопотамии. На примерах своих картин я рассказываю, что зиккураты это были не просто такие, как строения с храмом наверху, а это были ещё и университеты, потому что на этих ступенях наши предки изучали космос, изучали небесную обитель, и у них были знания, необыкновенные знания о планетах, то есть они знали за 2000 лет о Солнечной системе, а в Европе открыли Солнечную систему только в 1452 году. Они знали о ирригации, они писали законы, у них развито было законодательство, они знали много о сельском хозяйстве, а какое необыкновенное пластическое искусство было на высоте. Они знали математику, алгебру, геометрию, ведь ещё будучи в музее британском, ассириолог рассказывал, что ассирийцы владели теоремами, которые называются теоремой Пифагора, Евклида, за 17 веков до рождения этих математиков. И вот об этом, о всём я рассказываю людям, и люди мало того, что удивляются, что ассирийцы до сих пор живут, и удивляются, насколько богатая была культура. ܡܝܩܪܬܐ ܕܘܓܡܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܠܫܢܐ ܠܐ ܝܕܥܢ ܗܝ، ܠܐ ܗܡܙܡܢ ܒܠܫܢܐ ܕܝܡܐ، ܐܝܢܐ ܓܘ ܟܠ ܠܘܚ̈ܐ ܕܝܝ، ܓܘ ܟܠ ܫܘܠܢ̈ܐ ܕܝܝ، ܟܠ ܦܘܠܚܢ̈ܐ ܕܝܝ ܩܕ ܐܢܐ ܐܝܬܠܝ، ܐܢܐ ܗܩܘܝܐ ܝܘܢ ܒܘܬ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܒܘܬ ܐܬܘܪ ܥܬܝܩܬܐ ܘܒܘܬ ܕܝܢ. ܘܐܝܡܢ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܕܪܣܐ، ܐܝܡܢ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܒܝܬ ܓܠܚܐ، ܐܝܡܢ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܬܦܩܝܬ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܥܡ ܓܘܪ̈ܐ، ܥܡ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܓܘ ܒܝܬ ܨܘܒܐ ܘܫܪܟܐ. ܐܢܐ ܟܠ ܥܕܢܐ ܟܐ ܗܡܙܡܢ ܒܘܬ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܒܘܬ ܐܬܘܪ ܥܬܝܩܬܐ، ܒܘܬ ܡܪܕܘܬܐ ܕܝܢ، ܒܘܬ ܕܗܝ ܡܪܕܘܬܐ ܕܩܕ ܐܬܘܪ ܥܬܝܩܬܐ ܝܗܒܠܬܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܘܢܝܐ. ܡܢ ܣܒܒ، ܕܐܟܝ ܕܐܡܝܪܗ ܡܢ ܩܕܡ ܥܕܢܐ ܕܘܓܡܐ، ܟܠ ܡܪܕܘܬܐ ܦܠܝܛܐ ܝܠܗ ܡܢܢ. ܘܡܪܐ ܚܕܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܐܕܝܐ ܝܢ ܗܘܐ ܓܘ ܠܢܕܢ، ܓܘ museum ܕܬܡܐ، ܘܦܠܚ̈ܐ ܕܗܝ museum ܗܩܘܝܐ ܗܘܘ ܒܘܬ ܐܬܘܪ ܥܬܝܩܬܐ ܓܘ ܐܘܢܐ ܕܝܢ، ܡܪܐ ܡܚܙܘܝܐ ܗܘܘ ܐܢܝ ܠܘܚ̈ܐ ܘܗܩܘܝܐ ܗܘܘ، ܘܓܢܗ ܡܪܐ ܗܘܐ ܩܕ ܐܢܝ ܠܘܚ̈ܐ ܡܚܙܘܝܐ ܝܢܐ ܪܒܐ ܡܢܕܝ ܘܗܩܘܝܐ ܝܢܐ ܐܢ ܟܬܒ̈ܐ ܕܨܨ̈ܐ، ܩܕ ܗܩܘܝܐ ܝܢܐ ܒܘܬ ܐܬܘܪ ܥܬܝܩܬܐ، ܘܩܕ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܝܕܥܝ ܝܢܐ ܗܘ ܡܢܕܝ ܩܕ ܡܢ ܒܬܪ ܚܕܟܡܐ ܕܪ̈ܐ ܓܘ ܝܘܪܘܦ ܘܓܘ ܕܐܢܝ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܝܕܝܥܐ ܒܐܢܫ̈ܐ. ܩܕ ܛܘܦܣܐ، mathematics ܘܟܠ ܐܢܝ ܩܢܘܢ̈ܐ ܘܟܘܟܒ̈ܐ ܘܫܡܫܐ ܘܟܠ ܐܢܝ ܟܘܟܒ̈ܐ ܘܫܪܟܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܝܕܝܥܐ ܓܘ ܐܬܘܪ ܥܬܝܩܬܐ، ܡܢ ܩܕܡ 17 ܕܪ̈ܐ، ܗܠ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܕܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܝܕܝܥܐ ܓܘ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܝܘܪܘܦ. ܝܥܢܝ ܟܠ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܩܕ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܝܕܝܥܐ ܘܗܘܡܙܡܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، 17 ܕܪ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܕܐܝܢ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܝܕܝܥܐ ܓܘ ܐܬܘܪ ܥܬܝܩܬܐ. ܘܡܪܐ ܐܢܐ ܟܠ ܕܘܟܬܐ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܐܡܪܢ، ܘܐܚܟܝ ܟܠ ܬܦܩܝܬܝ ܘܗܡܙܡܝܬܝ ܝܢܐ ܒܘܬ ܕܝܢ. Ещё бы я хотела рассказать о своих выставках, которые проходили в Госсовете, вот недавно в музее, где я мужам у власти рассказывала о Гильгамеше как о царе, прошедшем невероятные испытания и трансформации личности, и царь, который в конце жизни понял одну истину, что он должен послужить людям. Вот в чём миссия человека: послужить своим талантом как можно большему количеству людей. И вот я говорила о том, что сначала он хотел утешить свою гордыню, показать свою власть, запечатлеть своё имя, какой он великий, а потом он понял, что его бессмертие в его деяниях для людей. ܘܡܪܐ ܐܝܬܠܝ ܪܒܐ ܒܝܬ ܓܠܚܐ ܘܪܒܐ ܬܦܩܝܬ̈ܐ، ܘܓܘ ܕܐܗܐ ܒܝܬ ܓܠܚܐ ܐܚܪܝܐ ܗܘܡܙܡ ܠܝ ܪܒܐ ܒܘܬ ܓܠܓܡܫ، ܘܪܒܐ ܗܘܩܝ ܠܝ ܒܘܬ ܕܐܝܐ ܩܕ ܡܢ ܩܕܡ ܥܕܢܐ ܓܠܓܡܫ ܡܚܙܐ ܗܘܐ ܠܗ ܓܢܗ ܩܕ ܚܙܝܡܘܢ ܐܢܐ ܝܘܢ ܓܢܒܪܐ، ܩܕ ܐܢܐ ܝܘܢ ܘܐܢܐ ܝܘܢ. ܐܝܢܐ ܡܢ ܒܬܪ ܗܕܐ ܦܘܪܡܝ ܠܗ ܩܕ ܚܝܘܬܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܘܩܕ ܫܡܐ ܒܬ ܦܐܫ ܒܫܘܠܢ̈ܐ، ܠܐ ܐܚܟܝ ܒܕܗܘ ܚܩܪܐ، ܒܕܗܝ ܡܚܙܝܬܐ ܕܓܢܐ. ܘܫܡܐ ܒܬ ܦܐܫ ܒܫܘܠܢ̈ܐ، ܬܫܥܝܬܐ ܒܬ ܦܝܫܐ ܒܫܘܠܢ̈ܐ. И рассказываю на лекциях о том, что в эпосе о Гильгамеше впервые описан всемирный потоп, который потом унаследуется Библией. Впервые описывается речь, которая потом прослеживается в книге «Экклезиаст», о том, в чём смысл, ещё один из смыслов жизни человека. ܘܡܝܩܪܬܐ ܕܘܓܡܐ ܡܕܟܘܪܐ ܝܠܗ ܩܕ ܟܠ ܥܕܢܐ ܓܘ ܟܠ ܬܦܩܝܬ̈ܐ، ܘܓܗܐ ܐܚܪܝܬܐ ܐܕܝܐ ܡܢܕܪܫ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܒܝܬ ܓܠܚܐ، ܘܟܠ ܥܕܢܐ ܡܕܟܘܪܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܓܠܓܡܫ، ܒܘܬ ܐܦܘܣ ܕܓܠܓܡܫ، ܘܩܕ ܬܡܐ ܓܗܐ ܩܕܡܝܬܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܘܕܟܪܐ ܛܘܦܢܐ ܩܕ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܥܠ ܐܪܥܐ، ܘܡܢ ܒܬܪ ܗܕܐ ܗܘ ܛܘܦܢܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܘܕܟܪܐ ܓܘ ܒܝܒܠܝܐ. ܒܐܡܪܐ ܐܢܐ ܟܠ ܥܕܢܐ ܒܐܡܪܐ ܝܘܢ ܩܕ ܛܘܦܢܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܓܗܐ ܩܕܡܝܬܐ ܡܘܕܟܪܐ ܓܘ ܟܬܝܒ̈ܬܐ ܕܝܢ، ܓܘ ܐܦܘܣ ܕܓܠܓܡܫ، ܦܠܝܛܐ ܝܠܗ ܡܢܢ، ܝܥܢܝ ܟܠ ܡܢܕܝ ܡܢ ܩܕܡ ܥܕܢܐ ܡܘܕܝܘܗ ܝܢܐ ܓܘ ܐܬܘܪ ܥܬܝܩܬܐ. ܡܢ ܒܬܪ ܗܕܐ ܗܘ ܡܢܕܝ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܘܦܠܚܐ ܓܘ ܬܫܥܝܬܐ ܐܚܪܬܐ، ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܘܦܠܚܐ ܓܘ ܒܝܒܠܝܐ ܘܓܘ ܟܬܒܐ ܕܬܫܥܝܬܐ ܘܫܪܟܐ. Можно бесконечно говорить об эпосе. Его переводили великолепные писатели и за рубежом, и у нас. Это Гумилёв, Шилейко. ܘܡܨܚ ܪܒܐ ܗܡܙܡܚ ܒܘܬ ܐܦܘܣܐ ܕܓܠܓܡܫ، ܘܪܒܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܬܘܪܓܡܐ ܒܟܬܒ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܓܘ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܘܗܡ ܗܕܐ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܝܢ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܬܘܪܓܡܐ ܒܬܪܝ ܟܬܒ̈ܐ، ܓܘܡܝܠܘܦ ܘ второй ܫܠܝܟܐ. ܫܠܝܟܐ، ܦܚܠܬܐ ܡܘܢܫܝܬܘܢ ܗܘܐ ܫܡܗ، ܘܪܒܐ ܪܒܐ ܡܨܚ ܗܡܙܡܚ ܒܙܘ، ܘܪܒܐ ܟܐ ܡܚܒܢ ܐܢܐ ܐܢܝ ܟܬܒ̈ܐ، ܗܡܫܐ ܟܐ ܩܪܝܢ ܠܗܘܢ، ܘܒܘܫ ܪܒܐ ܗܪ ܝܕܥܢ ܘܝܕܥܢ ܘ Дальше. И когда Шилейко с клинописи переводил текст на русский язык, а за ним записывала его жена Анна Ахматова текст, он ей говорил: «Что твоя поэзия? Вот это поэзия». И она с ним соглашалась. ܒܐܡܪܐ ܐܝܡܢ ܫܠܝܟܐ، ܟܬܒܐ ܫܠܝܟܐ، ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܬܪܓܘܡܐ ܟܬܝܒ̈ܬܐ ܘܒܪܬ ܙܘܓܐ ܕܕܗܘ ܐܢܐ ܐܚܡܬܘܒܐ، ܩܕ ܝܗܘܐ ܟܬܒܬܐ ܕܫܥܪ̈ܐ، ܝܗܘܐ ܦܝܫܬܐ ܝܕܝܥܬܐ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܝܢ، ܘܐܦ ܩܬܗ ܒܐܡܪܐ ܝܗܘܐ، ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܫܥܪ̈ܐ ܕܝܟܝ، ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܟܬܝܒ̈ܬܐ ܕܝܟܝ، ܕܘܢܐ ܟܬܝܒ̈ܬܐ، ܕܘܢܐ، ܘܐܝܢ ܣܙܓܘܪܐ ܝܗܘܐ ܥܡܗ. ܦܪ̈ܓܢܢ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܡܝܩܪܬܐ ܕܘܓܡܐ ܐܝܡܢ ܐܬܐ ܠܗ، ܝܗܒܠܗ ܩܬܝ ܗܕܟܐ ܕܫܢ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܪܒܐ ܫܦܝܪ̈ܐ، ܘܠܐܟܐ ܟܬܒܬ ܠܗ ܒܠܫܢܐ ܐܘܪܘܣܢܝܐ Ассирия. ܪܒܐ ܡܚܕܝܢܬܐ ܝܠܗ ܩܕ ܟܠ ܕܘܟܬܐ ܝܠܗ Ассирия. ܘܠܐܟܐ ܐܝܬ ܗܕܟܐ ܠܒܐ ܫܦܝܪܐ، ܝܐ، ܩܕ ܝܢܐ ܒܐܬܐ ܕܐܬܘܪ. ܘܐܕܝܐ ܛܠܒܢ ܡܢ ܡܝܩܪܬܐ ܕܘܓܡܐ ܐܡܪܐ ܩܬܢ ܢܝܫܘ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܘܢܝܫܘ ܡܘܕܝ ܝܗܘܐ ܐܝܡܢ ܕܐܢܝ ܥܒܕܐ ܝܗܘܐ ܘܡܢܝ ܥܒܝܕܐ ܝܠܗ. Дугма, пожалуйста, кто это сделал? Цель, причина, по какой причине вот эти сердечки сделаны? И мне очень понравился такой вот подарочек, который ты привезла. Я хочу показать всем. И очень приятно, что здесь слово Ассирия. Это очень важное слово, которое должно быть везде. Очень приятно, что отмечено вот именно. Ты даже подумала о том, что на коробочке написать Ассирия. А ещё важнее, что вот это подарок не только тебе, но и твоей внучечке. И детям я демонстрирую, как в Ассирии писали клинописью. Я задаю им вопрос: как вы думаете, почему, имея пергамент, папирус, понятно, что это были не распространённые, но в то же время и папирус, и пергамент был, всё же даже на барельефах изображены писцы, которые один пишет на глине стилусом, а второй дублирует на пергаменте текст. Я детям задаю вопрос: как вы думаете, почему они писали на глине? Понятно, это было удобно для них, распространённый материал, но ещё какая причина? Глина не горела. И дети, многие отвечают правильно на этот вопрос. Они писали на глине, потому что глина — это прочный материал, который сохраняется тысячелетия. И благодаря глиняным табличкам у нас есть знания о древнем Ближнем Востоке, благодаря Ашуру-Банипалу, где был найден эпос о Гильгамеше тот же, и Энума Элиш. И для детей я делаю такой интерактив. Я им раздаю вот эти глиняные, импровизированные глиняные таблички. Говорю им, чтобы они не ели, потому что очень похожи на шоколадки. Да. Вот. И предлагаю им, как дети 3000, 5000 лет назад писали стилусом на глиняных табличках в своих школах. И дети с удовольствием, с радостью пробуют, пишут свои, понятно, они не пишут клинописные знаки, они пишут свои имена, хотя я им предлагаю и слова, потому что есть на моих картинах слова, написанные клинописью, как Бог, свобода, божественная сила, воля. То есть они пробуют на импровизированных глиняных табличках писать клинописью. ܡܝܩܪܬܐ ܕܘܓܡܐ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܕ ܥܠ ܕܪܣܐ ܩܕ ܝܗܒܢ ܩܐ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܡܚܙܘܝܐ ܝܘܢ ܩܕ ܡܢ ܩܕܡܝܬܐ ܐܡܪܢ ܩܕ ܐܗܐ ܠܐ ܝܠܗ ܫܘܟܘܠܛ ܘܠܐ ܐܟܠܝܬܘܢ ܠܗ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܛܝܢܐ، ܘܐܚܟܝ ܥܒܕܬܘܢ ܐܡܪܐ ܗܕܟܐ ܡܚܠܒܐ ܩܐ ܫܘܦܪܐ ܘܐܬܐ ܥܠܘܗ ܝܢܐ ܩܐ ܫܘܦܪܐ، ܐܝܢܐ ܡܢ ܕܐܗܐ ܓܒܐ ܛܝܢܐ ܝܠܗ ܘܝܗܒܢ ܩܬܝܗܝ ܩܝܣܐ ܘܡܨܝ ܥܒܕ ܡܚܟܬܐ ܕܨܨܐ ܕܐܬܘܪ ܥܬܝܩܬܐ، ܩܕ ܝܕܥܝ ܩܕ ܕܐܟܝ ܗܝ ܥܕܢܐ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܥܒܝܕܘ ܝܢܐ ܘܕܐܟܝ ܟܬܝܒܐ ܝܢܐ ܘܕܐܟܝ ܐܢ ܟܬܝܒܝܬ̈ܐ ܩܕ ܚܘܡܝܐ ܠܗ ܡܠܟܐ ܐܫܘܪ-ܒܢܝܦܠ ܓܘ ܕܗܝ ܒܝܬ ܐܪܟܐ ܩܕ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܐܫܘܪ-ܒܢܝܦܠ، ܘܗܠ ܐܕܝܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܐܢ ܟܬܒ̈ܐ ܕܨܨܐ ܩܕ ܬܫܥܝܬܐ ܕܝܢ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܒܝܕ ܐܢ ܟܬܒ̈ܐ ܕܨܨܐ، ܘܗܠ ܐܕܝܐ ܐܢܝ ܠܘܚ̈ܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ. ܘܐܡܪܐ ܩܐ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܝܗܒܢ ܐܢܝ ܗܕܟܐ ܠܒܐ ܙܥܘܪܐ ܩܕ ܓܪܒܝ ܘܒܩܝܣܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܟܬܒܝ، ܘܐܡܪܐ ܗܠܒܬ ܐܢܝ ܠܐ ܝܢܐ ܒܝܕܥܝܐ ܟܬܒ̈ܐ ܕܨܨܐ ܘܠܐ ܡܦܠܚܝ، ܐܢܝ ܒܬܘ̈ܬܐ ܕܐܘܪ̈ܣܢܝܐ ܗܪ ܫܡܢ̈ܐ ܠܐܟܐ ܒܟܬܒܐ ܝܢܐ، ܐܝܢܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܢܐ ܩܕ ܕܐܟܝ ܗܝ ܥܕܢܐ ܡܘܦܠܚܘ ܝܢܐ ܛܝܢܐ ܘܒܩܝܣܐ ܘܕܐܟܝ ܗܝ ܥܕܢܐ ܐܢܝ ܟܬܒ̈ܐ ܕܨܨܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܥܒܝܕܐ ܒܝܕ ܐܢ ܐܢܫ̈ܐ ܩܕ ܗܘܝܐ ܝܢܐ ܓܘ ܐܬܘܪ ܥܬܝܩܬܐ، ܘܗܠ ܐܕܝܐ ܒܝܕ ܐܢ ܟܬܝܒܝܬ̈ܐ ܐܚܢܢ ܝܕܥܝܐ ܠܢ ܬܫܥܝܬܐ ܕܝܢ. ܘܐܡܪܐ ܐܗܐ ܕܫܢܐ ܠܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܟܝ، ܐܗܐ ܕܫܢܐ ܝܠܗ ܩܐ ܢܘܓܬܟܝ. ܒܣܡܬܐ ܪܒܐ. ܘܪܒܐ ܡܚܕܝܢܬܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܙܥܘܪܐ، ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܙܥܘܪܐ، ܐܝܢܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܡܚܕܝܢܐ. ܘܡܢܕܪܫ ܝܠܗ ܬܫܥܝܬܐ ܕܝܢ. ܡܢܕܪܫ ܝܠܗ ܬܫܥܝܬܐ ܕܝܢ. ܒܣܡܬܐ ܪܒܐ. Я очень рада, что мы сегодня так пообщались по истории, да. Ты выразила свои чувства, своё мнение о всех вот этих исторических моментах. И вот как нам сохраниться, как нам сохранить нашу историю, как нам сохранить нашу культуру, как нам сохранить наше искусство? Я переведу вначале свой вопрос. ܒܘܩܪܐ ܕܝܝ ܝܠܗ، ܡܢ ܩܕܡܝܬܐ ܐܡܪܝ، ܛܥܢ ܠܝ ܡܢܬܐ ܡܢ ܡܝܩܪܬܐ ܕܘܓܡܐ، ܩܕ ܗܘܡܙܡ ܠܢ ܒܘܬ ܬܫܥܝܬܐ، ܒܘܬ ܐܘܡܢܘܬܐ، ܒܘܬ ܐܬܘܪ ܥܬܝܩܬܐ، ܒܘܬ ܦܘܠܚܢ̈ܐ، ܒܘܬ ܬܚܡܢܝܬ̈ܐ ܘܫܪܟܐ. ܘܒܘܩܪܝ ܝܠܗ، ܕܐܟܝ ܚܡܚ ܠܗ ܬܫܥܝܬܐ ܕܝܢ، ܕܐܟܝ ܚܡܚ ܠܗ ܐܘܡܢܘܬܐ ܕܝܢ، ܕܐܟܝ ܚܡܚ ܠܗ ܡܪܕܘܬܐ ܕܝܢ. Пожалуйста. Об этом я пишу стихи. Ну, на русском я могла бы прочесть стихотворение, ну, на русском, как ответ на этот вопрос. Стихотворение, да, мы с удовольствием послушаем. Конечно, не переведём, потому что стихи перевести, я могу просто рассказать суть, о чём это стихотворение. ܡܝܩܪܬܐ ܕܘܓܡܐ ܒܐܡܪܐ، ܥܠ ܕܐܗܐ ܒܘܩܪܐ ܦܘܢܝܐ ܝܠܗ ܡܫܘܚܬܐ ܨܝܪܬܐ ܘܝܠܗ ܡܚܘܪܬܐ. ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܡܫܘܚܝܬ̈ܐ، ܗܠܒܬ ܒܠܫܢܐ ܐܘܪܘܣܢܝܐ. ܘܒܐܡܪܐ ܥܠ ܒܘܩܪܐ ܕܝܝ ܐܝܬܠܝ ܦܘܢܝܐ ܒܡܫܘܚܬܐ. ܦܪ̈ܓܢܢ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܝܕܥܝܬܘܢ ܩܕ ܬܪܓܡܬܐ ܕܡܫܘܚܬܐ ܝܠܗ ܚܕ ܫܘܠܐ ܪܒܐ ܓܢܒܪܐ ܘܫܘܠܐ ܪܒܐ ܙܚܡܬ. ܠܐ ܡܨܢ ܡܫܘܚܬܐ ܬܪܓܡܢܗ، ܐܝܢܐ ܬܢܝܢܘܟܘܢ ܒܘܬ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܐܗܐ ܡܫܘܚܬܐ. Пожалуйста. Возрождать наследие царственной Ассирии — миссия почётная, миссия посильная в живописи, в музыке, в барельефах, в статуях. Восхищаться родиной нет, не перестану я. В прозе и в поэзии, в мифах и сказаниях, кладезь предков мудрости в их сакральных знаниях. Мы протянем руки ей сквозь тысячелетия, колыбель баюкаю нашего наследия. Ты дала нам истины, мать Месопотамия, все науки рождены в центре мироздания. Райский сад твой разорён, и народ без родины. Но я верю, древа корни будут вновь возрождены, и связующая нить сквозь тысячелетия не прервётся, будет жить в потомках новолетия. Спасибо. ܡܫܘܚܬܐ ܝܠܗ ܩܐ ܐܬܘܪ ܥܬܝܩܬܐ، ܩܐ ܝܡܐ ܕܒܝܬ ܢܗܪܝܢ، ܩܕ ܗܠ ܐܕܝܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܡܪܕܘܬܚ ܘܐܘܡܢܘܬܚ، ܘܐܚܢܢ ܓܪܓܘܫܬܐ ܕܐܘܡܢܘܬܐ ܗܠ ܐܕܝܐ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ، ܘܐܚܢܢ ܒܬܢܚ ܠܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܗܝ ܓܪܓܘܫܬܐ، ܘܒܬ ܚܡܚ ܠܗ ܒܡܫܘܚܝܬܢ، ܒܙܡܪܝܬܢ، ܘܒܠܘܚܢ، ܒܐܘܡܢܘܬܢ. Спасибо. ܕܐܟܝ ܕܝܕܥ ܠܘܟܘܢ، ܐܘܡܢܬܐ ܐܘܦ ܝܠܗ ܡܚܘܪܬܐ. Один вопрос, который я задаю всегда всем своим гостям, которые связаны с искусством. Независимо от того, они художники, музыканты, композиторы, поэты. Для меня это все люди искусства. И поэты в том числе. Это тоже искусство. Конечно. Мой вопрос, самый важный и любимый вопрос, который я задаю всем людям искусства. Долг поэта, художника, музыканта перед своим народом. Его долг. И долг народа в ответ к своему художнику, музыканту, певцу, поэту, без разницы, к человеку искусства. Переведу вопрос. Да. ܒܘܩܪܐ ܕܝܝ ܝܠܗ، ܗܘ ܒܘܩܪܐ ܩܕ ܐܢܐ ܝܗܒܢ ܩܐ ܟܠ ܐܘܡܢ̈ܐ، ܩܐ ܟܠ ܡܚܘܪ̈ܐ، ܙܡܪ̈ܐ، ܡܘܙܝܩܘܪ̈ܐ، ܩܕ ܝܢܐ ܐܪܚܐ ܕܚܘܪܙܢܝ، ܩܕ ܗܘܝܐ ܝܢܐ ܗܠ ܐܕܝܐ ܘܒܬ ܗܘܝ. ܚܕ ܒܘܩܪܐ ܩܕ ܐܢܐ ܪܒܐ ܟܐ ܡܚܒܢ ܘܡܢ ܩܕܡ ܥܕܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܐܡܪܗ، ܩܕ ܠܐ ܝܕܥܝ ܘܠܐ ܬܚܡܢܝ ܥܠܘܗ. ܘܠܝܬܐ ܕܐܘܡܢܐ ܩܐ ܐܘܡܬܐ، ܘܘܠܝܬܐ ܕܐܘܡܬܐ ܩܐ ܐܘܡܢܐ. Пожалуйста. Ну, я вот это слово «долг», да, я его воспринимаю как миссия. Ведь это же такой дар Бога, да, который не каждому дан. Дар певца, дар музыканта, композитора, художника. И это уже миссия человека прославлять свою культуру, нести свою культуру миру, знакомить её, говорить о ней в стихах, в музыке, в живописи. Вот для меня это миссия, это мой путь, моя звезда, которая ведёт меня по жизни. А народ в ответ тебе? Я не могу сказать, что мне кто-то должен. Но народ в ответ человеку искусства. А что народ должен сделать в ответ? Вот ты показываешь своё искусство, ты свою миссию выполнила. А я, как человек, который смотрит на твою миссию, я что должна? Ну, моя... В чём заключается моя миссия? Моя задача пробудить сердца. Да. Моя задача вдохновить, Да. понимаешь? Моя задача... А человек тут же задастся вопросом: а я что могу сделать для своей культуры? Я как могу откликнуться на ту же живопись, на музыку? А что я? Ведь каждого из нас Бог одарил. Мы все со своим талантом рождены. Кто-то с талантом слушателя. Это тоже талант. Поэтому, вот, наверное, долг каждого из нас впитывать вот это. Я, например, слушая музыку ассирийскую, Я, слушая даже поэтессу Марину Беньямин, и даже не понимая, я вдохновляюсь на то, чтобы писать свои работы на тему Ассирии. ܘܠܝܬܐ ܕܐܘܡܢܐ، ܘܠܝܬܐ ܕܡܚܘܪܐ، ܝܢ ܗܘ ܐܢܫܐ ܕܩܕ ܝܣܝܪܐ ܝܠܗ ܒܐܘܡܢܘܬܐ، ܝܠܗ ܥܒܕܚ ܠܗ ܗܘ ܫܘܠܐ ܕܩܕ ܐܚܢܢ ܥܒܕܐ ܝܘܚ، ܡܪܫܚ ܠܗ ܐܘܡܬܐ ܒܫܡܥܬܐ ܕܫܥܪ̈ܐ، ܒܫܡܥܬܐ ܕܙܡܪ̈ܝܬܐ، ܒܚܙܝܬܐ ܕܠܘܚ̈ܐ. ܐܚܢܢ ܡܪܫܚ ܠܗ ܐܘܡܬܐ ܒܕܐܗܐ ܐܘܡܢܘܬܐ ܕܩܕ ܐܚܢܢ ܥܒܕܐ ܝܘܚ. ܐܘܡܬܐ ܕܐ ܗܘ ܚܙܢܐ ܝܐ ܗܘ ܫܡܥܢܐ ܕܙܡܪܬܐ ܝܐ ܚܙܢܐ ܕܠܘܚܐ ܒܚܙܝܐ ܝܠܗ ܘܒܪܓܫܐ ܝܠܗ ܘܕܡܗ ܪܚܪܘܚܐ ܝܠܗ ܘܓܘ ܠܒܗ ܒܠܩܘܛܐ ܝܠܗ، ܘܗܝ ܚܠܡܬ ܩܕ ܐܝܬܠܢ ܐܚܢܢ ܟܠܢ، ܘܠܝܬܢ ܝܠܗ ܡܦܠܚܚ ܠܗ. ܘܒܪܢܫܐ ܒܚܙܝܬܗ ܘܒܫܡܥܬܗ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܬܚܡܢܬܐ، ܘܗܘܝܐ ܝܠܗ ܬܚܡܢܝܬ̈ܐ ܕܓܢܗ، ܒܐ ܐܢܐ ܡܘ ܥܒܕܢ، ܒܐ ܐܢܐ ܡܘ ܡܨܢ ܥܒܕܢ ܩܐ ܐܘܡܬܐ، ܐܢܐ ܡܘ ܡܨܢ ܥܒܕܢ ܩܐ ܚܡܝܬܐ ܕܡܪܕܘܬܝ، ܩܐ ܚܡܝܬܐ ܕܬܫܥܝܬܝ ܘܫܪܟܐ. ܘܐܢܐ ܬܚܡܘܢܐ ܝܘܢ ܩܕ ܐܚܢܢ ܟܠܢ، ܚܕ ܥܒܕܐ ܝܠܗ، ܗܘ ܐܚܪܢܐ ܒܚܙܝܐ ܝܠܗ ܝܐ ܒܫܡܥܐ ܝܠܗ، ܗܘ ܐܚܪܢܐ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܫܥܪ̈ܐ، ܚܕ ܐܢܫܐ ܐܚܪܢܐ ܒܫܡܥܐ ܝܠܗ، ܗܘ ܐܚܪܢܐ ܒܚܙܝܐ ܝܠܗ ܠܘܚܐ ܕܐܘܡܢܐ، ܘܟܠܢ ܝܣܝܪܐ ܝܘܚ ܒܐܘܕܠܐ، ܘܚܕ ܩܐ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ ܡܪܘܫܐ ܝܘܚ ܒܕܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܒܕܐܢܝ ܦܘܠܚܢ̈ܐ ܕܩܕ ܥܒܕܐ ܝܘܚ. ܘܐܡܪܐ ܐܢܐ ܠܫܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܒܝܕܥܝܗ، ܐܝܢܐ ܒܫܡܥܬܐ ܕܫܥܪ̈ܐ ܕܡܪܝܢܐ ܒܢܓܡܝܢ، ܗܘܝܐ ܪܒܐ ܒܣܝܡܬܐ ܡܪܝܢܐ، ܪܒܐ ܡܝܩܘܪܐ ܝܘܚ ܟܠܢ، ܘܐܢܐ ܪܒܐ ܟܐ ܡܝܩܪܢܐ ܘܫܡܥܢܘܢ ܫܥܪ̈ܐ، ܘܐܝܬܠܢ ܪܒܐ ܚܘܪܙܐ ܥܡ ܡܪܝܢܐ. ܘܐܡܪܐ ܒܫܡܥܬܐ ܕܩܠܐ ܕܡܪܝܢܐ، ܕܡܝ ܪܚܪܘܚܐ ܝܠܗ، ܓܘ ܠܒܝ ܒܠܩܘܛܐ ܝܠܗ، ܘܒܥܝܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܥܒܕܢ، ܘܒܠܘܚܐ ܕܓܢܝ ܡܚܙܘܝܐ ܝܘܢ ܗܝ ܪܚܪܚܬܐ ܕܕܡܐ. ܗܪ ܒܠܘܚܐ ܕܓܢܝ ܘܒܦܘܠܚܢ̈ܐ ܕܓܢܝ، ܐܢܐ ܕܐ ܡܚܙܘܝܐ ܝܘܢ ܗܪ ܗܘ ܡܢܕܝ ܡܘ ܡܪܝܢܐ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܫܥܪܐ. Спасибо большое. Ещё один вопрос, чтобы не затягивать нашу сегодняшнюю встречу, чтобы не устали наши слушатели от нас. Мы с тобой можем сейчас говорить и говорить и говорить. Последний вопрос в сегодняшней нашей встрече, не в последней встрече. Что бы ты хотела сказать сейчас всем нашим слушателям? Что хочет сказать Дугма Михайлова всем нашим слушателям, которые сейчас нас видят и слышат? ܒܘܩܪܐ ܐܚܪܝܐ ܕܚܘܪܙܐ ܕܐܕܝܘܡ. ܐܚܟܝ ܕܚܘܪܙܐ ܕܐܕܝܘܡ، ܠܐ ܕܦܓܥܬܐ ܐܚܪܝܬܐ. ܒܘܩܪܐ ܐܚܪܝܐ ܕܚܘܪܙܐ ܕܐܕܝܘܡ ܩܐ ܡܝܩܪܬܐ ܕܘܓܡܐ. ܡܘ ܒܥܝܐ ܐܡܪܐ ܩܐ ܐܘܡܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ، ܩܐ ܕܐܢܝ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܕܩܕ ܐܕܝܐ ܩܬܢ ܒܫܡܥܐ ܝܢܐ ܘܒܚܙܝܐ ܝܢܐ؟ ܦܩܘܕ. Прежде всего, я хочу сказать слова благодарности. Вот я бесконечно, безгранично благодарю Бога за то, что есть вот этот дар у меня. Благодарю, за всё благодарю. И хочу сказать, дорогие друзья, говорите только то, что хотите получать от жизни. Сейчас очень много негатива. Вот говорите только то, что хотите получать от жизни. Верьте в невидимое и получайте ожидаемое. Вот очень важна вера. Даже не вера, а доверие, то, что до веры. Вот когда мы как дети, да, мы доверяем, у нас, как говорится, детская вера, как в Библии говорится, будьте как дети, верьте как дети. Вот верить в себя, верить в то, что всё получится, и получать ожидаемое. Это непреложные истины, этим истинам тысячелетия. И вместе с тем понимать, что и травинка не шелохнётся без воли Бога. ܡܢ ܩܕܡܝܬܐ ܐܝܬܠܝ ܩܘܒܠܛܝܒܘܬܐ ܪܒܬܐ ܩܕ ܐܢܐ ܐܝܬܠܝ ܐܗܐ ܚܠܡܬ، ܘܐܢܐ ܩܐ ܐܠܗܐ ܘܡܨܝܢ ܥܒܕܢ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܩܕ ܗܠ ܐܕܝܐ ܥܒܕܬ ܗܘܢ ܘܥܒܕ ܗܘܢ. ܬܪܝ، ܟܠܢ ܓܪܓ ܗܡܢܚ ܥܠ ܐܘܕܠܐ، ܗܡܢܚ ܥܠ ܕܗܘ ܫܘܠܐ ܕܥܒܕ ܗܘܚ، ܗܡܢܚ ܥܠ ܕܗܘ ܡܢܕܝ ܕܒܥܝܚ ܥܒܕܚ ܠܗ، ܘܗܡܢܚ ܩܕ ܩܒܠܚ ܠܗ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܩܕ ܒܥܝܚ ܩܒܠܚ ܠܗ. ܥܒܕܚ ܘܫܡܥܚ ܘܩܒܠܚ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܒܥܝܚ ܫܡܥܚ ܠܗ ܘܩܒܠܚ ܠܗ. ܝܠܐ ܙܥܘܪܐ ܟܠ ܥܕܢܐ ܟܐ ܗܡܢ ܥܠ ܓܘܪ̈ܐ، ܥܠ ܐܒܗ̈ܗ. ܗܘ ܠܒܐ ܨܦܝܐ ܕܝܠܐ ܙܥܘܪܐ ܘܗܝ ܗܡܢܬܐ، ܐܘܢ ܒܝܕ ܐܢ ܥܝܢܬ̈ܐ ܕܩܕ ܓܫܘܩܐ ܝܠܗ ܥܠ ܐܒܗ̈ܗ، ܐܚܢܢ ܟܠܢ ܓܪܓ ܗܕܟܐ ܓܫܩܚ ܥܠ ܐܘܕܠܐ ܘܗܡܢܚ ܥܠ ܐܘܕܠܐ ܘܩܒܠܚ ܠܗ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܩܕ ܒܥܝܐ ܝܘܚ. Спасибо большое. ܪܒܐ ܒܣܝܡܬܐ. Вообще великолепные вопросы, великолепная беседа, безграничная благодарность. Взаимно, взаимно. Глубочайшее уважение и вселенская любовь. Вот эта формула, которую я для себя вывела для себя и всегда об этом говорю. Спасибо. ܦܪ̈ܓܢܢ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܥܡܘܟܘܢ ܝܗܘܐ ܡܝܩܪܢܬܘܟܘܢ ܘܡܚܒܢܬܘܟܘܢ ܙܢܐ ܝܘܚܢܘܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܕܦܐ ܕܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܘܡܝܩܪܬܐ ܕܘܓܡܐ ܡܝܟܐܝܠܘܒܐ، ܐܘܡܢܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ ܩܕ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܝܕܝܥܬܐ ܠܐܟܐ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܝܢ، ܡܢ ܡܕܝܢܬܐ ܕܣܝܡܦܪܘܦܘܠ، ܡܢ ܩܪܝܡ، ܘܒܟܠ ܚܘܒܢ ܘܐܝܩܪܢ ܝܘܚ ܥܡܘܟܘܢ ܘܗܡܘܢܐ ܝܘܚ ܩܕ ܩܒܘܠܐ ܝܬܘܢ ܒܘܣܡܐ ܡܢ ܟܠ ܚܘܪܙܐ ܕܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܘܡܢ ܕܐܗܐ ܚܘܪܙܐ ܕܩܕ ܐܚܢܢ ܡܨܠܘܝܐ ܝܘܚ ܥܠ ܐܝܩܪܐ ܕܝܘܟܘܢ. ܦܘܫܘܢ ܥܡܢ، ܚܙܝܡܘܢ ܠܗܘܢ ܚܘܪܙܐ ܕܝܢ ܕܐܟܝ ܕܐܢܐ ܟܠ ܥܕܢܐ ܟܐ ܬܢܝܢ، ܐܘܡܢܢ، ܡܚܘܪܢ، ܙܡܪܢ، ܡܚܘܪܘܢܐ ܦܬܐ ܕܐܘܡܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ، ܒܡܕܥܬܐ ܕܓܢܗ، ܒܡܕܥܬܐ ܕܬܫܥܝܬܢ، ܒܙܡܪܐ، ܒܟܠ ܡܢܕܝ، ܡܚܘܪܘܢܐ ܦܬܐ ܕܝܢ، ܘܚܡܘܝܘܢܐ ܡܪܕܘܬܐ ܕܝܢ، ܘܚܡܘܝܘܢܐ ܬܫܥܝܬܐ ܕܝܢ ܘܫܪܟܐ. ܐܕܝܐ ܫܒܩܢܘܟܘܢ ܒܫܝܢܐ، ܗܠ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ، ܡܢܕܪܫ ܒܬ ܬܦܩܢ ܥܡܘܟܘܢ. ܦܘܫܘܢ ܒܫܠܡܐ. ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ.